Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Jesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Jesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Jesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari si peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Jesus e jadi jaminen man banta maka kita si tek man Jesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana pepagi bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakoken i doni enda, dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata mpetetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Perpulungen, ipindo kami kam tedis kerina. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 126 ayat 1. Terbuka pintu gerbang emas i surga si terang. Malaikat ngalo-ngalosa Yesus si permenang, Yesus si permenang. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhanta Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. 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 Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Lukas 24 ayat 51. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 391, 99, ayat si pemena ibabai song leaderta. Perpulungen, banci kam kundul. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Yesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia enggo mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa, janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah ende-enden, Kitab Ende-endenta nomor 127 ayat 1 si babai song leaderta. Yesus Tuhanta nangkih ku Surga. Kam, o Yesus, Raja kami, Kam adi kutenken kami, teguh kami pe la ku Surga e. Kinilangasupen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa, isikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Paksa teneng ibenaken. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ialokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras geluh ni Kristus, paksa teneng sibenaken. Marilah siakuken dosa ras kearun ate man Dibata arah Kitab Ende-endenta nomor 229 ayat si pemena ibabai song leaderta. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata, perpulungen ipindoken asa bacina radu ras kita tedis. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa, nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, reh nge Aku mulihken dahi kam, i bas rumah BapangKu mbas inganna, janah lawes me Aku nikapken ingan man bandu, tuhu kap enda. Adi lang, labo Kukataken bage man bandu." Johanes 14 ayat 2. Sipuji Tuhan, sipetetap ukurta arah Kitab Ende-endenta nomor 149, ayat si pemena ibabai song leaderta. Perpulungen banci kam kundul kerina. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena si ibuat i bas Heber 11 ntah pe Ibrani 11 ayat 1 seh 6. Bagenda kata Tuhan, erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek Dibata kap maka siangkan kerina si nasa lit Dibata njadikenca arah kataNa. Kerina si teridah ijadikenNa i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Persembahen ia tek dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur, sebab ialoken Dibata persembahenna. Erkiteken tek maka ngerana denga ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata maka la ia mate, tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka, ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Sope denga Kata Dibata ipeseh kami, sipesikap ukurta ras kita ertoto. Bujur ikataken kami i bas wari enda man baNdu, Tuhan, Banci denga kami iatanken Kam lako banci ras-ras i bas jabu-jabu kami kerina, lako memperingati kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Atanken kami lako banci terus mengimani Kata Dibata si ipeseh kami kentisik nari bage pe sada bagin ndai si jadi pengogen kami. E maka ngerana Kam man kami, Tuhan, petangkas sura-suraNdu, gelah erpengangkan kami salu mata kiniteken kami, bahwa kenangkihen Yesus ku Surga maba pengarapen ras kiniteken tole man kami kerina anak-anakNdu. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang, Kata Dibata si jadi renungenta i bas wari enda, mari sibuka erpalasken kitab Markus pasal 16 ayat 14 seh ku bas ayat 20, enda iogeken kami man banta kerina, bagenda Kata Dibata. Yesus teridah man ajar-ajar si 11 kalak. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak, asum ia paksa man kerina. Ipandang Yesus ia kerina sebab la lit kiniteken dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek, ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana, e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si i bas Dibata nari e, i japa pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Cibarendam Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas wari enda. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen. I bas wari si sendah enda, meriah ukurta ngataken bujur kita man Tuhan, banci kita iatankenNa denga lako banci ngikuti ibadah kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Adi ngerana kita soal kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, enda adalah peristiwa sejarah, ya. Sada peristiwa sejarah si mungkin secara cerita kita mungkin sudah mengerti bagaimana peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Tapi tidak segampang mengartikan cerita enda kepeken i bas mengimaninya di dalam kehidupan. I bas kita memahami, mengimani uga enda Yesus nangkih ku Surga, ternyata enda jadi sada beban si cukup mbelin, si harus sipertahankan secara kiniteken, si harus sicidahken ulih kinitekenta, si harus enda siayaki, sibabai kalak si deban, lako banci mengimani peristiwa kenangkihen Yesus ku Surga. Jadi terbagesen senina ras turang, mari kita ngenen ajar-ajar Yesus sendiri, ya. Adi sinen i bas Kata Dibata si jadi renungenta enda, murid-murid Tuhan Yesus sendiri tidak percaya. Ise pe si enggo erberita, Maria Magdalena, bage ka pe enggo ka sope denga ijumpai Yesus kalak enda, enggo ka lit ajar-ajar dua kalak jumpai Yesus. Erberita man ajar-ajar si 11 kalak enda ndai bahwa Yesus sudah bangkit. Tapi si 11 kalak enda ndai tidak percaya. La tek. Kai dalilna maka la tek? Tetap teridah. Mereka hidup dalam ketakutan dan mereka hidup dalam kekecewaan dan mereka juga hidup dalam kecemasan. E kepeken gambaren kalak si la tek. Mbiar, cemas, ketakutan. Enda gambarenna. Jadi gambaren si enda me idah Yesus nandangi ajar-ajar si 11 kalak ndai, E maka Yesus datang langsung njumpaisa, pas kap ndu sanga man. Waktu man enda ndai me ipake Yesus momen si enda untuk menegur para murid yang tidak percaya. Mereka selalu mengeraskan hati mereka, sekali tidak percaya, tetap tidak percaya, nina e. Ise pe erberita la ia tek, terkecuali ketika Yesus hadir tampil bagi mereka. Reh langsung Yesus e, i jenda me enggo mulai ajar-ajar diubah cara berpikir, diubah paradigmanya, diubah cara pandangnya, diubah ketakutannya menjadi orang pemberani i bas kehadiran Yesus secara langsung menunjukkan siapa dirinya, bahwa Dia sudah bangkit dari antara orang mati. E makana senina-senina ras turang si ikelengi Tuhan, i bas Yesus enda ikatakenna bahwa ipandangna ajar-ajar e, gelah arah kai si la tek sedekah enda icidahkenna i bas kegeluhenna harus percaya. Sebab kam me ateKu Kusuruh lako banci erberita kerna kebangkitan Kristus itu sendiri. E maka teklah kam. E maka i jenda ketika Yesus hadir bagi murid-murid, Yesus senina ras turang enggo ibekalina ajar-ajar, enggo itegorna ajar-ajar, enggo ipetetapna ajar-ajar, enggo icidahkenna bukti hidup bahwa Dia, "Akulah beritaken." Lanai ernina-nina, tapi inilah Aku, kabarkan kepada semua manusia yang ada di dunia. Beritaken kerna kekekenKu enda. E maka kenca ukur ajar-ajar enda ipetetap senina ras turang, apa yang Yesus kehendaki bagi murid-muridnya? Yang Yesus kehendaki adalah, ayat 16 jelas kal ikatakenna, "Laweslah siari doni enda janah beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia." Artina enda, orang yang sudah percaya atas kebangkitan Kristus harus kepeken erberita. Kalak si enggo ngidah nyaksiken bahwa Yesus enggo keke i bas si mate nari harus kepeken erberita kerna kai si idahna arah Yesus. I bas erberita enda senina ras turang, kai modal ajar-ajar si ibereken Yesus? Modal ajar-ajar adalah keyakinan. Mereka dulu harus yakin benar bahwa Yesus itu sudah bangkit dari antara orang mati, ras genduari tading ras Ia. E maka i bas erberita enda ndai tole ikataken Yesus, i bas kalak iajarken uga makana percaya, uga maka kalak iperidiken i bas gelar Tuhan gelah terkelin. Kerina tujuan erberita e emkapen menambah orang percaya kepada Tuhan. Sebab kai si ikataken Yesus man ajar-ajar enda ndai, kerina enda lit pagi tanda-tandana bahwa dunia ini percaya akan kebangkitan Kristus. Kai tanda-tandana? Adina arah perikopta ikataken, tanda-tandana dunia enda pagi tek nandangi Aku. La banci lang melala pagi kalak enda mpelawes setan-setan i bas gelarKu. Itu adalah satu tanda. Melala kalak make cakap si baru. Melala kalak bicara cikepna pe nipe, erinemna racun, tidak ada membawa dampak apa-apa. Bahkan melala kalak si menyembuhkan orang sakit di dalam namaKu. E pagi ciri-cirina. Senina ras turang i bas paksa si genduari. I bas kai tanda-tanda kalak si tek nina Yesus enda? Mungkin i bas akhir-akhir enda pe tanda-tanda si enda enggo melala si idah. Melala kalak melakuken penyembuhan di dalam nama Yesus. Melala kalak make gelar Tuhan i bas kerina dahin-dahin lako banci petandaken Yesus. Tapi yang menjadi masalah adalah, apakah benar-benar ketika mereka memakai nama Yesus itu, betul-betul mereka mengimani kai si ilakukenna e? E maka nina Yesus, kenca enda ipetangkasna, la banci lang reh pagi Aku, harus Kudapeti melala kalak si tek man bangKu. Sebab adi labo lit kalak tek, i bas kelawesenKu kentisik nari ndahi BapangKu si ni Surga, untuk mempersiapkan tempat bagi orang percaya. Artina kata enda, senina ras turang, sope denga Yesus nangkih ku surga. Yesus mau mengajak murid-murid, mengajak dunia ini, mengajak manusia, gelah semakin banyak kita menyaksikan kuasa Tuhan di dalam nama Yesus. Lako banci enda, baik menghadapi penyakit, menghadapi kematian, menghadapi wabah-wabah penyakit ras si debanna, uga kita makeken gelar Yesus e sebagai ulu kinitekenta. Endam sada tantangen tawaren man banta. Uga maka banci enda sipakeken, senina ras turang? La banci lang, tentuna perlu siinget. Mungkin kita banci berpikir genduari, "Ah, murid-murid Tuhan Yesus saja, kenca Tuhan Yesus langsung menunjukkan dirinya baru dia percaya." Kita zaman sekarang ini nggak langsung kita lihat Tuhan Yesus naik ke sorga, bagaimana kita percaya? Kita bandingkan dengan apa yang kita baca tadi i bas kitab Heber, Ibrani 11. I bas kitab Heber 11 ayat 1 seh 6, si jadi pengogenta wari si sendah enda, senina ras turang, ibabai kita enda, uga kita tek nandangi kai si la idah kita. Itulah iman. Bagaimana kita mengakui bahwa Yesus itu sudah bangkit dan naik ke sorga. Walaupun kita tidak melihat, tapi kita mampu percaya kepada Tuhan. Itulah iman. Ras pe si peduaken, i bas ogenta ikataken, pada saat kita tidak mengerti, pada saat kita tidak bisa menuntut apa yang Tuhan perbuat dalam kehidupan kita, tapi kita masih bisa menurut terhadap apa yang Yesus mau bagi kehidupan kita. Em iman. Ras pe si peteluken, pada saat kita tidak punya sesuatu, kadeta pe la lit, ternyata kita mampu memberi. Em iman si ikataken i bas ogenta. Janah pe si peempatken ikatakenna, ketika kita tidak bisa diperhadapkan dengan masalah kehidupan yang begitu besar, melala perbebenta, melala sinanggelta, tapi kita percaya tetap kepada Tuhan. Em iman. Sada hal si langa idah kita, sada hal si langa aloken kita, tapi kita tetap percaya kepada Tuhan. Itulah yang dikatakan di dalam Heber 11 ndai. Alu bage i bas naksiken, ketika Yesus iangkat ku surga, kenca Yesus membekali murid-muridnya, e makana ayat 19 ras ayat 20, i jenda inyatakan bahwa Yesus naik ke sorga dan duduk di sebelah kanan Allah Bapa. E maka i bas ayat 20 ikatakenna, kenca bage lawes ajar-ajar erberita, janah Tuhan tetap jadi penampat man kerina ajar-ajar si erberita kerna perbahanen Dibata arah Yesus Kristus. Alu litna kata enda, senina ras turang, sada hal si perlu enda jadi sada perenungen i bas kita mengimani, memaknai kebaktin Yesus iangkat ku surga, emkapen. Ini harus satu motivasi man banta. Adi Yesus enggo ngatakensa, "Lawes Aku nikapken ingan man bandu," berarti endam sada kemenangen man banta i bas kita erkiniteken. Adi erkiniteken kita man Tuhan, berarti kita ikut nanti dalam tempat yang sudah Yesus sediakan itu bagi kita. E makana Ia nangkih leben. E maka i bas kita erkiniteken man Tuhan, i bas paksa enda, sama seperti murid-murid ketika dia sudah melihat Yesus naik ke sorga, erbolo-bolo ia erberita kerna kenangkihen Yesus e. Yesus sudah akan mempersiapkan tempat bagi kita. Berarti ada satu jaminan yang Yesus berikan bagi kita semua. E maka i bas wari si sendah enda marilah kita kerina, senina ras turang, ula nari kita bagi ajar-ajar ndai, dem kebiaren, aru ate, gelisah, ras si debanna. Tapi Yesus kataken, "Teklah kam man bangku, bahwa Aku akan bangkit ke sorga, Aku akan tinggal bersama Bapaku di sorga untuk mempersiapkan tempat man bandu kerina ras Aku pagin. Gelah i ja pagi Aku, ras pagi kita i je." Endam ulu kiniteken si harus tetap sijaga ras sikembangken, lako banci bengket kita pagi ku bas ingan kesenangen, e me surga, ingan kesenangen rasa lalap, pardis, tempat yang indah, dan kesenangan bersama Tuhan. Amin. Ras kita ertoto. Bapa si ni Surga, Yesus enggo terangkat ke sorga. Berarti enda salah sada dalan man kami, Tuhan, bahwa kami pe lit kepeken ingan si enggo isikapken Yesus man kami si tek man baNa. Bahan maka kiniteken kami erguna, gelah atan kami pagi ikut ras Yesus, kundul di sebelah kanan Allah Bapa, si erbanca damai sejahtera si rasa lalap kami pagi ngenanamisa ras Kam, Tuhan. Pasu-pasu kata enda gelah banci jadi sada pergegeh man kami kerina. I bas Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. E maka alu mehamat asa bancina ras kita kerina tedis, mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina. E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi persinget i bas kita nehken persembahen enda nina, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me kam arusna ersembah man Dibata sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 2. Tupung kita ngendesken persembahen pengataken bujurta, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 303. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. O Yesus, Kam me kap bentengku, e maka la lit gentarku, amin lit si jahat nerpa aku. O Bapa, dungkap pemindonku, lit kap sada sura-surangku. Atan min aku i bas rumahNdu, sedekah geluhku. Mari sitotoken persembahen bage pe doa syafaatta, ertoto kita. I bas kami mere arah persembahen kami, Tuhan. Kai si banci iendesken kami man Tuhan, labo lit palasna keterpaksaan. Tapi erkiteken tau diri kal kami adep-adepenNdu. Makana kai si banci ibereken kami, Tuhan, enda palasna penggejapen kami mbelin kerna kai si enggo leben ialoken kami melala i bas Kam nari. Aloken ras pasu-pasu persembahen si ipepulung kami, lako banci mpermuliaken Kam ras ngasup ngajari kami, lako banci ngergaken Kam tole i bas kerina kiniliten kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, ertoto kami man baNdu, i bas kami memperingati kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, enda nuduhkenca bahwa kai si ibahanndu nandangi AnakNdu si tonggal e me Yesus Kristus, jadi ulu kiniteken kami, jadi pematang kegeluhen kami. La sia-sia kai si enggo ikorbankenNa kerna diriNa guna kami, Tuhan. Tapi kerna masa depan kami ras Kam pe tetap iberekenNa sada dalan, lako banci kami tek nandangi Kam i bas kenangkihenNa ku Surga. E makana Kam tetap si erbahanca kerina kegeluhen kami, arah Kata Dibata si ipeseh ibegi kerina anak-anakNdu, erbahanca tole tambah pengharapen ras kiniteken si paguh nandangi Kam saja ngenca. Bahan maka i bas wari si sendah enda, Tuhan, nambahi semangat kami untuk ke depan, lako banci membenahi diri kami, membekali kiniteken ras pengarapen kami kerna Kam. La sia-sia kami erkiniteken ku Kam, Tuhan, tapi ikapeken i bas kai si enggo ibahanNdu, arah Kata Dibata si enggo ndai ipeseh ras ibegi kerina anak-anakNdu, erbahanca ergiah-giah kami, mpekena-kena geluh kami, mpesikap diri kami, mpesikap kiniteken kami nandangi Kam saja ngenca. Pasu-pasu kerina kegeluhen perpulungen serayanNdu i tengah-tengah runggun kami, gelah banci tetap kami, Tuhan, ndahiken dahin si enggo iberekenNdu man kami, janah ermulia Kam i bas pendahin ras kegeluhen kami. Ajari kami erberita, Tuhan, kerna Kam, gelah banci kerna kenangkihen Yesus ku Surga, i belang-belang doni enda reh buena kalak tek ras percaya nandangi kai si ibahanNdu guna nandangi keselamaten kegeluhen kami adep-adepenNdu. Bagenda mo, Tuhan, i bas wari si sendah enda si ikut muat bagin i bas kebaktin kami pe, kerina si ikut i bas kebaktin memperingati Tuhan Yesus nangkih ku Surga pe, i bas jabuna kerinana Tuhan tetap si nemani, ras pe si ngkawali kerina kegeluhenna. Bujur Tuhan, endam pengarapen kami, endesken kami kerina kegeluhen kami, keberadaan kami, bangsa ras negara kami, situasi si paksa si genduari enda, ku bas pemeliharan Tuhan, si jadi ulu gegeh ras keriahen ras kesehaten, bage pe kejuah-juahen man kami kerina. I bas Kristus Yesus endam pengarapen kami man baNdu. Amin. Alu mehamat asa bancina mari ras kita kerina tedis, mari sisehken perpadanenta man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa, maka Ia tetap nemani kam seh ku kedungen jaman. Kupuji dingen kupediaken me Tuhan, kuendesken diringku ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa. E maka mari sipuji Ia alu ras kita rende Kitab Ende-enden 352. Perdalinenku ku Surga, em pertotonku si tetap, ku ingan senang si tetap, bahan langkahku e tetap. O Tuhan, teguhlah aku, Tuhan petetap jingkangku, ku ingan si tetap aku, Tuhan petetap langkahku. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Jenari bahanlah ia jadi ajar-ajarKu, janah nggeluhlah ngikutken kerina si enggo iperentahken man bandu. Guna si e alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat memperingati kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Tuhan Yesus memberkati. Syalom.